te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E i ai le manatu ua saoialo le tautega i lenei taeao e pei ona alo atu i ai le paia o le Palemene i le taimi o le tatou malologa. Faafetai i le Atua i Lana foai ua maua ai se faasiligamalosi i le tatou Maota e faaauau ai le tatou galuega. Malo faafetai le onosai. Ia, e faataatiaese a tatou Taualumaga mo le malologa o le taeao ua maea folasia e le Afioga i le Taitaifono le atoaga o le latou Lipoti. Ia ma e talitonu foi ua lava foi se avanoa e silasila ai lo outou paia i le tatou Lipoti e pei ona tatou tolopo mai le aso ananafi. Ia, ae i ai foi le manatu, ia, ua mafatotoga le paia o le Maota e tusa foi o le tolaulauga auiliili a le Taitaifono o le Komiti. Ia mo le silafia e faamanatu atu pea tatou Tulafono Tumau, e na o le tai 15 minute le avanoa e saunoa ai se sui usufono mamalu. Ia ma o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono mamalu e fia saunoa i le tatou Lipoti. Ma le agaga faaaloalo. Ia, se i tulai mai le sui usufono tamaitai mo Alataua Sisifo. Ia, e faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le Kapeneta ma Minisita Lagolago ua tatou faatasi i lenei taeao i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega Samoa ua potopoto, ia e faapea foi lenei itu o le malu i le afio o le Sui Taitai ma e e Agaia le tatou Malo. O le a fai sao loa se manatu i le Lipoti ona e utiuti le taimi. Faafetai i le Taitaifono o le Komiti i le galuega fita ma le mamalu o le Komiti ona e matau atu e 57 fautuaga a le Komisi Suesue, ae ua na o le 12 fautuaga ua outou taliaina, ae 45 fautuaga ua teena. A o PhDs ia sa tusia ma faafoeina le tatou Komisi Suesue. O lau faafetai lena, o le loloto o la outou tofa na iloilo ai le Lipoti sa saunia e e faauluulu i ai faailoga faapitoa, a ua outou le alo lava a ua auiliili i le mea e gata ai lo outou mafai aua se manuia o le tatou atunuu. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na o le lua lava mataupu o le Lipoti e fia oo i ai se manatu. O le faitau atu i le Lipoti a le Komisi Suesue, ia, ou te faafetaia ai le tofa i le Komiti lea a le Palemene e ala i lana fautuaga e toe faafoi itumalo faaleaganuu, ona o le popolega sa i lou sui usufono i si o matou itumalo o Alataua Sisifo, o le aveesea lea o le matou itumalo, e 3 ai itumalo e aveese e pei ona i ai i le isi fautuaga a le Komisi Suesue. Faafetai tele lava. O lea e matau atu e 49 itumalo faaleaganuu ua outou toe faafoiina i ai i le tulaga sa i ai e pei o la outou fautuaga. Ae peitai, o lea e matau atu e toe faaopoopo foi ni nofoa se tolu mo itumalo tau taulaga, ia, ae faapea foi ma se isi faaopoopoga i le itumalo o lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti, ia faapea le itumalo o le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi le itumalo o Asau Vaisigano 1. O lona uiga, o le a 55 sui usufono o le Palemene, ma e talitonu e manaomia le teuteuga o le Faavae pe afai e talia. O le 55 foi lenei o sui usufono, ou te iloa pe fia nisi tausaga o i luma, pe 40 nisi tausaga o i luma faatoa oo lea o se fuainumera i le 61 e ono suia ai le aofai o Tina i totonu o le Palemene. Pe 55 le aofai o sui, e na o le 6 lava sui o Tina i lenei Maota. A o ai na iloa ailoga lava e toe manaomia le faaatoaina o nofoa o Tina i le lumanai, ailoga mo se taimi umi lava, ae ia tumau pea i le Faavae. O le talosaga lena, ia tumau pea i le Faavae le 10% a nai Tina. E i ai lava le Paeaiga e manaomia ai e nai fanau teine o e ua fai mai le avanoa lea mo i latou. O lona lua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o le a faamamafa se tala i le nofoa na ala ai ona ou ulufale mai i le Maota lenei, o le nofoa lea o Tina. O fautuaga a le Komiti Suesue, e 3 ana vaega o fautuaga na aumai. O le mea lea ou te ofo ai i le Komiti, e leai ma se faaupuga mai a le fautuaga a le Komiti Suesue e taofia le 10% a Tina. O lea na ona aumai o options e liuliu i ai le tofa, ae faataua ia i latou le va lea i fafo ma Faigamalo a le Taupulega. Tagai outou i fonotaga ia sa matou auai atu i ai a le Taupulega, o le tele ia o sui o Palemene eseese e talanoa mai i lo latou fiafia i saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita, le Afioga i le Palemia, le Afioga ia Fiame i lona naunautai lea e faataua tina i totonu o le Palemene. Ma ua faalauiloa ai foi e le Afioga i le Palemia i le tele o taimi, e oo foi i nisi taimi o matou te malaga ai, le faalauiloa lava lea o le quota lea a Samoa. Ua lauiloa ai Samoa i atunuu i fafo. O le 2 vaiaso talu ai na ou faalogologo ai i le news ua sau ai le talia o le 30% a le Palemene o Initia. A o le mea e mimita ai le loto, o la e make reference i le quota a Samoa. Samoa na amatamea, o Samoa na latou amataina. O le faaupuga o le Lipoti fai mai e 398 le aofai o i latou na faaali finagalo. I le faapaseneina i le aofai o le atunuu, e le atoa se pasene, na o le 0.19 o le aofaiga o le atunuu. E 240 na tetee, na o le 0.12% o le aofaiga o le atunuu lea na teena pe a fua i le aofaiga o le faitauaofai o le atunuu. O le a la le mea lea ua tupu? O lea ua fai mai le tonu o le Palemene e le 0.12% o le atunuu i le nofoa o nai tina. A o le mea ou te ofo ai, e le i fai mai le Komisi a mea taofi, ae foliga mai o totonu lava o le Maota lenei, ona o lea sa gasolo uma sui usufono i totonu e faaali o latou finagalo. O lea e faapea mai le faaupuga, ua fulisia le Komiti ina ia taofia le 10% a tina. Ou te faafetai lava i le sui usufono mo Anoamaa 2, le Sui Taitai o lenei Itu, na pau lava lea o le sui o le Komiti o la e faamau ai lona tetee i totonu o le Lipoti, na te teteeina le aveeseina o le 10%. I lou lea mafaufau, pau lava lea o le tama i totonu o le Komiti lea e faataua ia te ia si ana fanau teine, ia faapea ma lona faletua. O... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai lava mo le... Ia, lau Afioga i le Sui Taitai e le faoa le 15 minute a le sui usufono mamalu, a o la e faaeaea mai le saunoaga i lau Afioga i le Sui Taitai. Ia, vagana se mea e taua. Faafetai o le a ou nofo i lalo. Faafetai. Faaauau mai le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, ua le o toe umi. I se lagona vaivai, e suamalie a niu aati le molemole o le faaseeina o le matou itupa i totonu o le Maota lenei, i le fai mai e lagolagoina le siitia o le aofai o Tina i le Palemene pe a oo ina faafofoga i a outou lauga i totonu o le Maota. O upu masani a le Maota lenei, e le milia faauu upu a le Palemene. Sa sili ai ona tuusao mai outou manatu, e le manaomia outou Tina i le Maota lenei. E matau atu i le Lipoti, ia ua fai lava le finagalo o le Komiti ae tuu le mea lea na fautua mai ai le Komisi. Ae o le matau atu, e auga i manatu o e na faaalia, o manatu o le Palemene lenei, aua o lea na tatou o uma e faaali lava finagalo o le sui usufono ia. Ia, lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti, ia, o le fautuaga, se pei lava ua outou vaai i le tagata o lo o umia le nofoa i le taimi lenei ua mafua ai. Ae le se i silasila ane lava i outou alo ma fanau, ailoga e i ai se tama e le naunau ia oo sona afafine i le faatumutumuga o se galuega, aemaise lava le ofi atu o ni outou alo i le Palemene. Ailoga o i ai se isi o outou e nofo ma toe tape i lalo se avanoa ua na iloa e ono ofi atu ai lona afafine i le Maota o le Palemene? A fesili a outou fanau teine i le lumanai, a o ai na toe aveesea le tatou avanoa o tina ma tamaitai e siitia ai le aofai o tina i totonu o le Maota? O le tali, o le taimi o lou tina, o le taimi o lou tama. O le taimi o le uso o lou tama lea na ala ai ona matou le toe maua le avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le quota ua i ai nei mo tina i faaalagamaea a atunuu o le Taupulega, o lea sa i ai le Lau Afioga i le filifiliga. Fofoga Fetalai. Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Ia, Minisita. e faamalulu atu i le tuafafine vaeatu le Afioga i le Tamaitai sui usufono, ona o lea e matau atu i le tulaga lea ua mamafa agai i ai le saunoaga a le Tamaitai sui usufono pe faapei ua tatou faatalale po ua tatou le ano tele i le itupa o tamaitai i le Tulafono lea, ua faapea e 10%. Ae ao ona ou faamanatu foi lea lau Afioga, o tamaitai e lua o latou avanoa e agai mai ai i totonu o le Maota. Avanoa muamua e tauva ai i le palota tele, avanoa lona lua o le saili mai o se avanoa i le 10%. O le taimi la lenei e le o paleni ma le itupa o alii, ina ne i mamafa tele le saunoaga foi a le Afioga ma tuuai le Komiti i le tulaga o le toe iloilo o le 10%, a o lea e matala le avanoa e tauva ai tamaitai. Leaga ne i te i ua toso sese le mataupu, a o lea e faafogafoga mai le atunuu aemaise alo ma fanau tamaitai. Leai, o la e tele lava le avanoa e te tauva i le palota e toe maua lau faalua, lou avanoa faalua i le 10%. Ia ma le faaaloalo. Faafetai. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, Ia, o lea ua faafetai mo le faalava le amoa. faauilavea i lau Afioga i le Minisita. O sou vaivaiga i le faitau atu i le Lipoti a le Komiti, ua aveese le 10% a Tina. Le fautuaga muamua lava a le Komiti o le Palemene, o le ala foi lena a faalogo mai ua siisii se leo, ia leaga o le nofoa lena na ala ai ona ou ofi mai i le Palemene. E le mo au la, a o fanau o lo o fai mai. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, lau Afioga i le Taitaifono. Ia, Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua matau atu ua ese foi aluga o le tatou fonotaga i lenei ona ua tutulu le Afioga i le Tamaitai sui usufono. Leai, e fia faamalamalama le tulaga lea. E le o se finagalo o le Komiti, malie lau Afioga i le sui usufono Tamaitai, o faamaumauga o molimau na tuuina mai ia i matou. Sa ou le manatu lava ou te tu atu i le taimi lenei ae se i saausi pea le Maota i le Lipoti lenei. A o se faasaoga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leai e le i faia e le Komiti le faaiuga lea ona tuu lea i le pepa e pei o le Lipoti. Na aumai i ana faamaumauga ma ou te fiafia e fai atu o lea ou te uu atu le pepa. O le majority o latou ma molimau, teena. O lona uiga e le i teena e le Komiti ae na fua i molimau. O le faamalamalamaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le faaaloalo. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, faafetai i lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti, o lea e malamalama lelei lava. E pei lava ona amata le folasaga, na o le .012% o le pasene o le aofai o le atunuu lea e teena le nofoa tina. Ia a o le faaupuga o le Lipoti a le Komiti fai mai, e le o manino aiaiga o le Faavae e uiga i le faamautuina o sui usufono tamaitai aemaise o le faaaogaina tatau o le 10%. Aisea la ua aveese ai fua le nofoa? Ae le fai se fofo i le le manino o le aiaiga i le Faavae. Address sao le issue e manino mai le Lipoti. Toe 2 minute o le sui usufono. O le tele o faaupuga ona ua vevesi ai le Palemene ma ua tele ai faamasinoga. I sou vaivaiga, aoga mea na tutupu, ua mautu ai le faaaogaina o le 10%. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, sa maua foi i nisi o saunoaga a Afioga i Minisita Tamaitai o lenei Maota, le tetee lava i le 10% lenei a tina. Sa faalauiloa i luga o le TV ma luga o auala faaneionapo. O lau talosaga, aveese ia faiga faapati. Lea ua atagia mai le aveesea o nofoa o tina, tatou sapaia ma lagolago nofoa o nai tina. E oo foi ia te outou o lenei itu lea na tetee, omaia tatou faia se tonu ia fealofani ai le Palemene. E le tumau lou sui usufono i le nofoa, toe 2 tausaga. Ae faafetai ua maua sota avanoa, ae ou te vaai i outou alo ma a matou fanau teine o e o lo o fai mai. Ia, ona faapea lea o se tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua uma ona ou saofai i le nofoa, ae paga lea, pei o le a galo ia te au nai a tatou fanau. O le ala lava lea, faalogo mai i ni upu pe ua le taugamalie i la outou faafofoga, o le naunau i a tatou tupulaga tamaitai teine o lo o fai mai. O upu masani, ia e iloa le tagata i lou aeae i lou tulaga, aua o i latou lava ia e te toe tau mai i ai pe a e sau i lalo. Ona faauma lea o sa matou tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e matou te faafetai lava i se avanoa ua aumai e faaali ai se manatu o sui usufono o Tina mo latou nofoa i le Maota. Ma e momoli atu lau faamalulu i a outou Afioga, ia, faamalulu atu pe afai ua le tautamalii i sa outou faafofogaaga se tala ua mafai ona fai i lenei itula. Ia, o le tala lea ma le faaaloalo. Manuia lena itu o le Maota lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, Sui Minisita, ia faapea foi lenei itu i le Sui Taitai ma sui usufono e agaia le Malo, ia faapea foi e ua mafai ona tatou potopoto i lenei taeao. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le tapuaiga a Samoa, faapea Samoa ua potopoto i lenei aso, ia faapea foi le Ofisa o le Fono. Soifua. Malo faafetai. Ia malo lava saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia o le mea sili ona taua o lea ua faaleo lou lagona ma lou finagalo o lo o faafogafoga foi le paia o le Maota e tusa o lou finagalo faaalia. Ia malo lava mo lou finagalo ua faaalia i totonu o le Maota. Pau lava si fautuaga a le Nofoa, ia ona pei e tau maua atu foi i le tau faalogo atu a le Nofoa pei e tau lilifa faapea o se Lipoti a le Vaega Faaupufai o lo o talanoaina. E leai o le Lipoti a le Komiti ina ia manino pea le paia o le tatou Maota leaga o lo o faafogafoga foi le paia o le atunuu. E faapena ona tatou, a tatou talanoa loa, tatou talanoa o tatou o sui usufono o le Maota. O le mea lea o se fautuaga a le Nofoa, ae malo mo lou finagalo faaalia. E i ai nai sui usufono ia ou te tau matau atu pei e tau agai i lē pe a tulai. Ou te fautua atu e i ai lava le taimi o le sui usufono ia ona faatoa saunoa lea ma faamanino. O le fesoasoani atu lena i le tatou fonotaga. Ia, ua avanoa le Nofoa, ua avanoa le tatou Maota i se tasi o sui usufono. Oi ia, ia, faapea e i ai se isi tamalii e tova ai tamaitai, ae ui i lea, o le avanoa lava o le avanoa. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mo Aleipata Itupa i Lalo. Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E moni ai lau saunoaga sa faapea e i ai se alii e tulai ane, ae ona o lea e alu le tatou taimi. Ia ona ou faapea atu lea, e faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, ia faapea mamalu o usufono uma ua i lalo ifo o lenei malu. Ia ae atonu o le a faaauau loa se manatu, e ao lava ona sosoo maua ma le uso ona pei o maua lea e agatonu i ai lenei, i le 10% lea na ma aofi mai ai i totonu o le Palemene. Ia e muamua lava ona ou momoli le faafetai, ou te faafetai tele lava i nai tina, tina Samoa i le latou lagolagoina le faaauauina o le 10%. E pei ona taua i le Lipoti lea e 20%, e 18% o tina ia na latou lagolagoina le faaauau pea o le pasene o tamaitai i totonu o le Palemene. Ae lagona foi se faanoanoa ona o lea e matau atu foi i le tele o nisi o tina latou te le o lagolagoina tina i totonu o upufai a le Malo. Atonu o le isi foi mafuaaga taua lea e le o mafai ai ona faaitiitia sauaga i totonu o aiga, tatou tina, ona o lo o taotaomia pea o tatou lagona, o lo o taotaomia pea o tatou manatu i totonu o tatou aiga, totonu o mea fai a le nuu, aemaise o totonu o le tatou atunuu. Atonu o lea e vaavaai atu i le Lipoti e 205,000 le aofai o le tatou atunuu, a o lea na o le 2,000+ lea sa faatalanoaina. Atonu foi o le tele o tagata nei na faatalanoaina sa tatau ona lua itumalo a sui o le HRPP, lua ni itumalo o le sui o le itumalo o le FAST ina ia paleni lelei manatu. Aua ou te lagona o sui uma ia na faatalanoaina nei, ia o latou nei po o sui o le la Vaega Faaupufai ina ia paleni ai o latou manatu. O le fautuaga a le Nofoa ua uma ona avatu, ia faataumamao a tatou manatu i tulaga ia aua o lea e aumai taumate. A o le agaga lava ia o le Maota ia aumai manino, aumai manino pea a outou saunoaga ae aua le tuuaia se Vaega Faaupufai i outou finagalo. O lo o manino lava le tala a le Nofoa na avatu, ne i te i ua tatou tuuaisese ae le faamaonia lena tulaga. Ae faaauau le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia e faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae o se manatu lena. Faafetai lava i le Lipoti na tuuina mai, a o lo o i ai sui usufono mamalu o le Palemene mai Tasmania lea sa i ai sui tamaitai. Atonu ua malamalama uma sui usufono nei i le mea lea o lo o tulai mai. O lo o i ai foi ni sui usufono tamaitai ia sa i ai i le aso ananafi o lo o i totonu o le Vaega lea o le CWP. O i latou nei o lo o faasoasoa maia le tamaoaiga e ala i le atinaeina o tina. O lea ua latou molimauina e le o lagolagoina e le tatou atunuu tina i totonu o Samoa. O lea foi la ua i ai le latou… sa faasoa mai le latou lagona ananafi, o le a o atu o le a talanoa i isi vaega o totonu o le Faalapotopotoga lea, o le a see ese latou o le a le toe maua se faamanuiaga i totonu i tina ma tamaitai ona o lea ua latou matauina le lē faatauaina ma le lē amanaia o tamaitai i totonu o upufai a le Malo. O le mea foi la lea e popole ai se taofi ona… Malie le sui usufono mamalu ona o lea ua faauilavea le Afioga i le Sui Palemia. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, e faamalulu atu ona ua tulai atu e faauilavea i le saunoaga. O manumanuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea ua taua le faasoa foi ma nai malo a lau Afioga, malo a le Palemene ua faapena ona auvaa mai i totonu o le tatou atunuu. O lea foi ua aumai le faaopoopoga o le saunoaga, o lea foi ua fai mai o le a o talai atu i fafo le tulaga e le o lagolagoina e le tatou atunuu le 10% mo tamaitai. Ia e fautuaina e tauala atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ia aveese nei upu ma totonu o tatou faamaumauga. E manatu o le aafiaga, o le implication o tatou malo, ia o i ina lea e i ai le manumanuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai. Ma le faaaloalo lava. Ia, o le fautuaga lava lea, faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia i le sui usufono mamalu. Ia, o le mea lava lea se i tau faatoatoa lelei le tofa ma le… ae manatu foi leaga o lea ua faalele saunoaga, ae o lo o faamaumau foi tulaga ia ma ua tuuaiina ai, pei ua tuuaiina le atunuu atoa i lau saunoaga. O le mea lea, ia tofa malie, o lea o le a faatonu le Failautusi e tuuese upu ia pei ona saunoaina. Ia agai sao pea i le Lipoti ma le tatou Komiti o lo o i totonu lava o le tatou lotoifale le anoliu o le mataupu, ia ona manino foi lea. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le sui usufono mamalu, faauma mai le saunoaga. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia e faamalulu atu lava ona o ni upu foi sa… ae ona o le mea moni lava lea na tupu, ae faamalulu atu ai. Ae o le faaauauina o se manatu, ia ona o le mea lava lea o le 10%. Na o le fautua atu ai i le mamalu o le tatou Palemene ina ia outou amanaia pei foi ona saunoa le sui usufono nei le sui usufono tamaitai ia Aliimalemanu, ina ia faataua avanoa mo tatou fanau, aemaise o nisi foi o lo o fai ae, ia maua avanoa tutusa i totonu o upufai a le tatou Malo, pei foi ona i ai nisi o tina ma tamaitai i totonu o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega. Ia o le tulaga tonu lea i le amanaia o aiatatau ma aia tutusa i totonu o le tatou atunuu. Ia e le tele naua se upu, pau lava le mea ina ia faamalosi atu foi ia i tatou tina ma tuutuualalo ia tatou tina o si o tatou atunuu, ina ia tatou tutu faatasi, ina ia tatou faaeaea ia i tatou ina ia maua ai le manuia o le tatou atunuu. Aua e pei o le tele lava o tina, o lo o tele foi matatia, tele manatu lelei, tele aua le atinaeina o le tatou atunuu. Ia faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise o le Palemia ma le mamalu o le Kapeneta. Faamanuia foi i sui usufono uma i lalo ifo o lenei malu ma i latou uma ua molimauina lenei aso. Ia manuia le usugafono. Malo faafetai, malo lava le saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai foi mo le sao o lea ua tuuina mai, o lea e faafogafoga le Taitaifono faapea foi le paia o le Maota. Malo lava faafetai. Ia o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Oi, ia o lea ua… Se i tulai mai le sui usufono mo Salega 1. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E faatalofa atu foi i lau Afioga mo le taitaiina o le tatou fonotaga i lenei aso, vaeane le afio o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o lana Kapeneta, aemaise foi o le lagolagosua a Minisita Lagolago. E faatalofa atu foi i le la Itu o le Maota i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma sui usufono uma o le Maota, aemaise foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma le mamalu o le Matagaluega. Ou te tulai i lenei vaega o le aso e fai se lagona foi o lenei itumalo e ala i le Lipoti, faitauina foi ma le manino i le aso ananafi ma le po anapo. O lea foi ua tolaulau e le Afioga i le Taitaifono Ia manino ma malamalama vaega uma o lo o teena ma vaega o lo o i ai le taliaina e le Komiti ma vaega o lo o i ai sa latou fautuaga. E le tele se tala a lenei itumalo i le Lipoti pau lava lea o le lagolago i nisi o vaega. Ae i ai nai vaega ia e tau avatu ai se lagona ona o le tulaga lea e aumai ai le teena o manatu faapea i agavaa o le sui tauva, Fautuaga 5.4.3. E le agavaa se matai o se isi afioaga po o se isi nuu po o se isi itumalo ona tauva i se isi itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fia maua se malamalamaaga i lau Afioga i le Taitaifono i le tulaga lea ua agai i ai le vaevaeina o Itumalo Tu Taulaga ona o lo o i ai afioaga e i ai matai faapea o lo o nonofo ai, ia ona agai mai lea o suafa matai ia pe le o i la e ono maua mai ai se avanoa o le vaega lea. Ae taua le aumai o se faamalamalamaga mo le vailiu lea faamolemole. O le tulaga i le 10%. I lagona o lenei itumalo mai le amataga i le faitauina o le Lipoti ma le toe vaavaai agai tua i le afuaga o lenei Tulafono e 10%, o se Tulafono sa lelei ma sa matau ai foi i le Paeaiga XVI e le i i ai lava se mea na tupu. Pe a matau ma matou faalogologo ma matamata i saunoaga i lena foi Paeaiga e atoa loa le toalima o tamaitai ua le aoga le Tulafono e 10%. Peitai ua feteenai ma lenei Paeaiga ua atoa le 5 o tamaitai i le Palemene ae ua faaaoga loa le tesimale. E pei o le vailiu lea o lea ua feteenai ai manatu ma lagona o lenei Paeaiga i le faaaogaina o le 10%. Ae i le vaai ma le matau a lenei itumalo sa lelei mai lava i le faatinoga i le Paeaiga Lona XVI. Na atoa loa le toalima o tamaitai leai se toe manatu e faaopoopo se tesimale. Ae ina ua oo mai i le Paeaiga lenei ua faamalieina le 10% ae ua laaloa i le tesimale. O i ina tonu lava ua manunu ai loa le toau ma afaina ai loa le 10% a nai tina. O lona uiga e le i mautu lelei le faatulagaina o le 10% a tina. Aua ana mautu lelei e le mafai ona toe lotea se tesimale i lenei Paeaiga. Lenei la ua tupu mai loa le 10% i le Paeaiga lenei ua faiumiumi ai le fetaufaoaiga o Faigamalo mai le amataga. Lea ua tautuua'i o ai e sa'o o ai e sese. O ai e sa'o lana matematika o ai foi e sese lana matematika. O ai na faia le Tulafono o ai foi e fesiligia le Tulafono. A o se lagona lea o le itumalo o Salega 1, ana faapea e taoto pea le taotoga o le 10% sa faaaoga e le Paeaiga XVI, o'o mai le Paeaiga lenei, e talitonu lenei itumalo e leai se feseteenaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E pei o le tulaga lena i lou manatu ua aumai ai le Lipoti a le Komiti i le 10% ua Malie le sui usufono feteenai. mamalu e i ai se mataupu. Ia faafetai i lau Afioga i le O le a le Fofoga Fetalai, mafuaaga ona o lea sa faapea e na o le pai o le sui usufono lea i le 5%, le 10% lea i le numera 5 ona faasee lea. Manatua foi lau Afioga o la e galo i le sui usufono, taimi e le o 49 sui usufono o le Palemene. O le taimi lenei o lea ua 51 sui usufono o le Palemene i suiga Ia o lea ua maua atu lou mafuaaga finagalo. lena ma le faaaloalo lava. Faafetai. O le manatu la o lenei itumalo, E le teena e le itumalo lenei le 10% mai le amataga. Ae ina ua feteenai, o le sui usufono lava lenei ou te tautino atu ua teena loa le 10% ona ua faaaoga le tesimale. O le isi itu e manatu i ai lenei itumalo, ua faaseseina ai ma le vaevaeina o matematika i totonu o faleaoga. I totonu o le faleaoga i lona 10% o le 51, o le 5. Ae a oo mai loa i le tatou Maota Fono ona sui loa lea o fuainumera. I le aotelega o se manatu o lenei itumalo, matou te lagolagoina ai vaega uma lava o lenei Lipoti mai le amataga e oo mai i le taimi lenei i lona faaiuga. Se i fai atu se tala a le Nofoa. Ou te fesoasoani atu i le sui usufono mamalu. O le Lipoti lea e talanoaina i le taimi lenei ae ona toe oo lea i le Pulega Faatonu e tapena mai nisi tulaga ona oooo lea o outou saunoaga i tulaga auiliili faapena. E fautuaina e le Nofoa agai sao pea i le tatou Lipoti o lo o i ai i le taimi lenei, a o le faalauteleina o outou finagalo e le i oo i le taimi e tusia ai ni Tulafono pe a i ai, ona faatoa faaauau lea o a outou saunoaga. E faapupuu mai a tatou saunoaga. Atonu o lea ua maua mai lau Afioga i le Sui Taitai. Faafetai. Leai o le mafuaaga o lou tulai ona o au o le isi sui o le Komiti lea e mafua ai ona ou tulai aua e na ona faamanatu atu o mataupu nei ua uma ona fai i ai faaiuga a le Faamasinoga. O la la ua manino lelei ma taoto tulaga e pei ona i ai. Ae fuafua aua o saunoaga tuulafoai faapea, faapea mai ua sese uma ai matematika a aoga. Leai e le o le sao lena. E leai ni mea faapena o tupu. Ae manatua lelei e lau Afioga i le sui usufono mamalu, o le faatauaina o tamaitai lea e talanoa i ai i le 10%. O le mafuaaga foi lena o lea foi ua ou manatua le aso a taeao le Aso Tofi, o le aso lea e laei ai ofu uli e faamanatu ai nai tina ma tamaitai ina ia tetee atu lava i le sauaina o tamaitai. Aemaise i latou o lo o faia pea amio lima paaa i tamaitai o le atunuu. Ia o mea ia tatou te manatunatu i ai. Lau Afioga i le Sui Taitai. Ia e manatu o lea ua tulai mai lau Afioga, o outou uma lava o sui o le Komiti. O lea ua Lau Afioga e le o tulai atu le sui o le Komiti a o mea e tatau ona faasao faamolemole. O le saunoaga lea faapea e ese le matematika i totonu o potu aoga ese i inei. Ou te tulai atu e le sao lea mea. Afai e fesoasoani, vaai lea mea e tau o le less than or equal to sign ona e malamalama lea i le mea lea ou te tautala i ai. Ae aua le aumaia faapea leaga o la e faafofoga mai faiaoga. E le sao lea mea. O lea ua maua atu le agaga o lea foi ua avatu fautuaga i le sui usufono mamalu. Ia ua tele fautuaga o lea ua tuuina atu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faasaoina lava o le taimi o le sui usufono mamalu. E le o au o se sui o le Komiti ae na o si faafesili lava leaga e faaaloalo pea le… Ia se i aumai lau O le manaia o le saunoaga a le Taitaifono foi o lenei Komiti, ia o lea e taua le vaegamea po o le tesimale. O le fesili la a le Vaimauga, o le tesimale o se a? O se lima? Po o se tagata? E pei o le uiga lena o le faafesili. Po o se… E pei e faapena leaga o lea e fai mai le sui usufono o le 5.5. O le a la le point lea? O se tagata ola po o se fasilaau? E pei na ona fia fesili lava i le sui usufono e faamalamalama mai le tulaga lea. Saunoa mamalu le sui usufono, ua taulaa foi le sui usufono i tulaga le talafeagai. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua e maua mai fautuaga a le Maota. Ia faafetai. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ona ou oo mai lea i le vaega lea o le vaega mulimuli o le manatu o lenei itumalo. Ia ona faapea lea o se lagona, o le aotelega o le manatu o lenei itumalo, ia e lagolago i le galuega fita a le Komiti e tusa ma le Lipoti ua tuuina mai aua foi le fautuaina o le tatou Palemene aemaise o le Lipoti. Ia manuia tele le fonotaga i lenei aso. Soifua ma ia manuia. Ia, malo saunoa i le sui usufono mo Salega 1. Ia, maua le avanoa le tatou Maota. Ia, tulai mai le sui usufono mo Satupaitea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. A o le i faia se tala, e faatulou foi i le paia o le tatou Maota i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio le Tamaitai Minisita ma lau Kapeneta, Sui Palemia, le mamalu i Minisita Lagolago. E faapea foi lenei Itu i le afio atu o le Sui Taitai ma sui usufono o lenei Maota. E faatalofa atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, faamalo le onosai, malo le tauatai i le tatou galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai a o le i faia se tala e uiga i le Lipoti, e momoli atu lava lau faafetai i lau Afioga faapea foi le tatou Maota nei i le tofia foi lea o lou nei foi sui faatauvaa e avea ma se tasi o sui o le Komiti e pei ona i ai o Tulafono Tumau ma Mataupu tau le Faiga Palota. Faafetai tele faaeaea, o lo o talanoa mai lava si ou itumalo, malo faafetai, o lena ua faaeaina lava oe e faaeaina ai foi Gala itumalo. Ia, e momoli atu lau faafetai. O Satupaitea ia e galue lava i so o se mea e tuu mai i ai, ready to serve, ready to act all the time. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona ou oo mai lea i le tatou Lipoti. E momoli lau faafetai i le Taitaifono ma le Komiti, matagofie le Lipoti na lauliliuina nei i le taeao. Alu foi le po ananafi, po anapo o faitau i a latou suesuega na fai. Ou te momoli lava le faafetai i le Komiti ona ua latou le taliaina le tele o mea ia na sau i totonu. O mea tonu lava ia o i na ou faapea ai, aua o lea o le a aafia ai lou itumalo i nisi o fautuaga nei. Sa ou talanoa i lou itumalo, e faamalie i ai, a outou faalogo atu e ese le mea ua oo i ai le alu a le tou sui usufono, pe a oo i le tulaga lea pe afai e talia e le Komiti fautuaga ia e sau i totonu i i, e lavea ai Satupaitea, vaelua, o isi i o, o isi i o, ae tu i le ogatotonu Satupaitea, o le pule, se tasi o pule. A o lea pei o le a vaevae i fautuaga a le Komiti lenei Suesue, Komisi Suesue. E faamalie atu e le o le Komiti, Komisi. Lea e… ia ae faafetai ua le taliaina le tele o nei fautuaga. Aua o fautuaga nei i lau faitauina, e uma lelei lava ona ou faitaua le 3 tusi nei ua confuse ai lota mafaufau. Na ou faapea, na o le vevesi o le atunuu le mea e maua e ituaiga komisi nei. O le ono ai lea o komisi. E le i i ai lava se komisi ua ou fiafia i se latou lipoti. E pei o tupe alu lava i lou lava… o tupe alu foi lea tau lava ina ia… o la ua fai se komisi. A o suesuega ia, e toe foi mai lava i le tatou Maota, a na fai lava e tatou tatou Komiti Faa-Palemene atonu… Ia o lou lava manatu lena, ae faafetai i le Afioga i le Taitaifono ma le Komiti ona o fautuaga matagofie. O isi lava fautuaga uma, ou te le tetee i ai. E i ai ni manatu, ia atonu o manatu o tulaga lava faapea, o le faiga lava lenei o le tatou Palemene ma tatou faigamalo. O lea taimi toe iloilo, o lea taimi toe iloilo, leaga o lea e agai i luma le lalolagi, o lea foi e agai i luma le olaga o tagata Samoa. E le tumau i se mea e tasi. O mea sa aoga i le 5 tausaga talu ai, a toe tilotilo i ai, e tatau ona fai sina teuteuga ia ogatasi ma le taimi i lea taimi i lea taimi. O lea foi la e i ai le Lipoti a le tatou Komiti, ua tatau foi ona review, toe iloilo nisi o vaega o lo o tatou galulue ai i lalo. Pau lava lea o le mataupu lau Afioga e fia oo i ai se leo o Satupaitea, na o le 10% mo… leaga sa ou i ai i le taimi o le Kapeneta na faatulai ai le mataupu lenei. E le faigofie la ia te au le fautuaga a le Komiti lea ua aumai, aveese le 10%, ona o ni iloiloga i ni manatu o le toa-398 tagata. E le o se size lea o se sample sa tatau ona tilotilo i ai, silasila i ai le Komiti. E le o se size lea. Ia silasila la i ai, a o lea o le a fai mai o le mafuli i ai i latou sa faatalanoa. Sa tatau ona toe sue nisi manatu. A maua se 10% matua manaia, aumai lea o le sample lena i luma e ono fai i ai se fuafuaga. A o le fai lea i le numera lea na… E lagona ai le tulaga foi lea, e 24, 240 i latou sa faaleo manatu, 81 e faapea ia faatutusa ia, faapea la e aveese le isi vaega foi lea o lea e pei e maua ai le faamanuiaga o tamaitai. E pei o le mea lea sa tau tulai mai ai le Minisita, e ese le alu i le palota ese le alu i le 10%. Ua lua double dip la tamaitai o le… Lau Afioga i le taimi na talanoaina ai le mataupu lenei, ona o le tele o le faataua o le lalolagi ia aafia tamaitai i totonu o Palemene o le lalolagi, tatou lea tatou te i ai i totonu. E le faapea e tutoatasi lava Samoa, leai, we are part of a communal community now, world, communal world, tatou te i ai uma i totonu. E le faapea tatou te o saini maliega na o mea tatou te mananao ai. Tatou te o loa saini i o tatou aao e o lo o usufono i totonu o feagaiga nei, ua saisaitia ai tatou. E tatau ona tatou faatino mea ia ua tatou sainia. Lea la ua tatou sainia, e faamalosia le i ai o sui tamaitai i totonu o le Palemene, involvement of women in Parliament and be very active i le faiga o ni faiga ia taunuu ai le faaupuga lena. E le na o le faalele lava o le upu vaeane lau Afioga, e tatau ona faatino. O le a la le mea na faatino e Samoa? Fai loa se faiga. Aua o le taimi lena, pe na o le toalua, pe na o le toalua, taitoatasi tamaitai sa i totonu o le Palemene. O le toatele lava o alii. Lea la na taumafai e fai se faiga, tulai mai ai lea o le formula lea, a maua se 10% o tamaitai, 10% o le numera o le Palemene, 10% of the total number of Parliamentarians should be women. Lea lava na lelei, lea foi na taua e se sui usufono, se faaamuia mai tagata ia Samoa. Fonotaga foi sa ta alu ita i ai, e faamanuia mai i le toa o Samoa ma le mea ua fai. O le a faataitai mai foi latou, faiga o se faiga ina ia uunai ai avanoa mo tamaitai e nonofo ai i totonu o le Palemene. O le tulaga ua tulai mai, ua faaliliu se faiga lelei sa taumafai e fai, ua pei o se mea e le lelei. We have turned the 10% into a mathematical situation and it turned to be a mathematical nightmare. The whole point of 10% lau Afioga, it's a moral solution to a very unfavourable situation sa i ai le Palemene lenei o Samoa. Leai ni tamaitai. Lea la ua taumafai atu e fai le faiga lea, a o lea ua pei o se mea leaga le mea lea ua tupu. A na le tulai mai lava tulaga ia, e manino lava le faiga muamua. E le o le taimi muamua lea, lea sa i ai le tamaitai muamua na fai, e leai lava ma se pisa. I le taimi lena o le 5% o le aofai o le Palemene. Sii i luga i le 51, e sii foi la le pasene. E le faapea e sii i luga le numera ae tumau lava pea i lalo, leai. Atonu o lea na toe faamanino mai, ta te musu e tau atu, ta te musu e toe tau atu tulaga na oo i ai. Malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le faauilavea a le Afioga i le Minisita o Fesootaiga. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai. E leai se agaga e faalavelave i le sui usufono mamalu, matagofie le saunoaga a le sui usufono mo Satupaitea. Pau lava lea o si mea itiiti lea e lagona ona o lea na saunoa o atunuu i fafo o lo o faamanuia mai ma faaamuia. A o le tatou atunuu e faavae i le Atua. Na o le Atua lava e faamanuia ia Samoa, ma e nanau foi i ai le tatou naunautaiga e faamanuia mai ia Samoa. A o lea o le a amata ona politicise ae leai se sui usufono e le taua ona tuafafine. A ua amata loa ona politicise, ia pei o lea o le a vaevae ai o tatou tagata. Ma le faaaloalo. Ia malo faafetai i le fesoasoani foi i le sui usufono ma fesoasoani foi i le sui usufono ua pei ua tau mafamafa faapea o se mea leaga le upu lea e le talafeagai i le faafogafoga a le Maota ma le atunuu. Ne i te i ua faamamafa i le saunoaga, a o lea ua maua le agaga. O le agaga ua maua, a o le upu, ia pei o le itu lena e fesoasoani atu ai i le sui usufono mamalu. Faafetai. E faamalulu atu pe a sese se upu ua alu atu i le faiatuga o le tala. O le mea foi lea e fai lava ma ou oso i le gagana faa-Peretania e faatulou atu, e malamalama ai lou manatu. It's become like an unfavourable situation. A o le mea ia na sau i le amataga, o se mea lelei, se mea lelei ina ia maua ai se faalaugatasia o tamaitai ma alii i totonu o le tatou Palemene. Ia, a o lea ua tulai mai, ia lea ua faapea e aveese. Ou te le talia le vaega lea o le Lipoti. Pau lava lea o le vaega o le Lipoti, ou te le taliaina le latou fautuaga e faapea e aveese ona o manatu o tagata ia e toa 240 lea na lotea le mataupu lea. Tatou o e fai se faiga ina ia faamalieina uma lava itu. Se formula e mafai ona tatou faapea, e le mafai ona lepetia se formula lea. A leai se formula e sili atu i lo le mea lea e i ai nei, lau Afioga, ou te tatalo atu lava au ia, tatou o pea i le 10% lea i le calculation lea e i ai, unless somebody comes up with a better idea e suit ai le tatou atunuu. A o le mea lea faapea, oh too hard, let's put it away, it's not gonna work. Ma e leai se tatou mea e maua ai. O tatou o taitai o le atunuu, let's make decisions. O tatou o taitai, e fai e tatou faaiuga. Afai e le fetaui, fai se faaiuga i le 10%, ae ia tumau le i ai o le faataua o le 10% o tamaitai i totonu o le Maota lenei, le toalima, toaono. Afai foi e sii atu i luga, toafitu, lea o le a 55 pe a fuafua, 55 sui i lalo o faaiuga lea o le a sau nei, e sii foi i luga o le 6, lea o le a tatou oo atu i ai. Ioe. Ia, o le tuualalo a le sui usufono mo Satupaitea, ia, faamalo i le Komiti, ae na pau lea o le tulaga, ou te le taliaina le le atoa o le 10% o le tatou tamaitai. Ia, ua uma foi se leo o Satupaitea. Faafetai i lau Afioga, faamalulu atu, afai foi se upu ua sala po o se gagana foi ua le tautamalii. Ia o le taumafaiga lava o Satupaitea ia malamalama pei ona ou tuli mai au e lou itumalo e fai. Ae faafetai i le Komiti, ua leai lava se mea o lotea ai si ou itumalo, leaga o Satupaitea, e to'a lava le tai a Satupaitea ia. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai saunoa, malo foi mo le sao o lea ua faafofoga ma le manino le Taitaifono ma le paia o le Maota. Malo faafetai. Ia se i tulai mai le sui usufono mo Siumu. Lou avanoa lenei lau Afioga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maua foi se avanoa. Ae o lenei lava e femusuai mai nai ou uso ia pe fai ni matou lauga faataupou. Ae ou fai atu, o a na lauga faataupou o tatou ua leva ona tatou matutua. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai. Ou te tulai atu ma lou faaaloalo i lenei itula o le aso. O lena e sao lelei lava lau Afioga. E faatalofa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise le paia maualuga o le Maota lenei. Afio lau Afioga i le Tamaitai Palemia, afioga i le Sui Palemia, afioga i alii ma tamaitai o le Kapeneta, afifio foi afioga i Minisita Lagolago. Ia, afio foi le Itu Agai, Sui Taitai ma le mamalu o sui usufono o le Palemene, aemaise foi o matou nei o sui usufono fou. Ua ou tulai atu o lea ua ou muamua tamua o matou o sui usufono o le FAST. Ia, e i ai le… E fia fai foi se manatu puupuu lava i le Tulafono e pei ona taatia mai nei. Masalo o lea ua maua le avanoa e momoli ai lau faafetai i lou itumalo i le faiga palota na mavae atu nei, aemaise foi o le tapuaiga a Samoa, le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia ma le Faletua, aemaise foi o le Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga, aemaise o Samoa i ona tulaga faalupelupeina o le a le oo i ai se faamatalaga. Ae o lenei itula ou te momoli atu lau faafetai ma lau faamalo i lou itumalo, le paia ia Sa Asomua ma Aiga e Lua, le Fetalaiga ia Tuuu ma le Aiga Sa Tuuu, o le Falelua o Tulafale, Fofoga o Alataua, Utaileuo ma le mamalu i le Faletolu. Aemaise foi o le tapuaiga a le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona tatalo aua se manuia o le tatou itumalo. Faamalo tatalo faafetai tapuai, aemaise foi o le tapuaiga mau i faletua ma tausi, saoao ma le mamalu o le tatou itumalo, e le gata i Samoa nei, ae so o se tafa o le lalolagi i ona itulagi e fia o lo o faapena ona taputapuai mai ai. Malo faafetai mo talosaga. E talitonu sa tele lava lo outou sao e ala mai i fautuaga i outou aiga, si o tatou itumalo, ina ia lagolagoina lo tatou faamoemoe e pei ona tatou toe tulai mai ai ma le manuia le faamoemoe. Faafetai. Ia o se faamatalaga lea ma le faafetai tele lava i le tatou itumalo, faamalo o lea ua outou toe tusiaao mai e fai ai lou faatauvaa e fai ma sui o le tatou itumalo i le Palemene e faaleoina so outou finagalo. E pei ona outou silafia mafuaaga o lou tulai ese, o le naunau ina ia manuia le tatou itumalo, manuia le atunuu, manuia le Malo, ia o le manuia foi lea o tatou aiga. Faafetai tele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli lau faafetai i le Afioga i le Taitaifono ma le Komiti atoa mo le Lipoti ua maioio ona faataoto mai. Ua matagofie nisi o vaega ua tuuina mai, e lagona ai le fiafia aemaise lava o le vaega lea i le toe faataotoina o itumalo ia sa faataotoese mai i le Nofoaiga talu ai, aemaise lava o Saleaula ma Salamumu, o au foi o le tasi o matai o le itumalo lea. Sa i ai lava le tatalo ina ia toe faafoi i tulaga tonu e tatau ona taoto ai. Aua e moni lava o Saleaula o se tasi o Pule aua le tatou Puleono i Salafai, faafetai. Aemaise foi o le afioaga o Leauvaa ma tulaga ua aumai ai le latou fautuaga i mea ua tatau ona toe faataoto i ai le tatou atunuu, i mea sa tatau lava ona taoto ai. Sa le tatau ona toe suia nei tulaga lea ua tatou penei ai. Ae momoli atu le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Taitaifono ma le Komiti i tulaga uma e pei ona faataoto mai ai. Ae pau lava le mea ou te fia talanoa ai lau Afioga i le 10% lea, ou te lagolagoina le fautuaga ina ia faataatiaese. Masalo o le palota i le 96, tele ia o tina ma tamaitai na manumalo mai i le Nofoaiga lea. Masalo pe toatolu nai tina na toe faaleaogaina latou nofoaiga ona o tagi i le Tulafono. O lea la i lou lava manatu, e tatau ona tatou agai e teuteu le vaega lea. Afai e manumalo mai se tina, teuteu faapea a malo mai le tina aua le toe suia, aua ne i i ai se tagi e fai i ai. O mea ia tatou te agai i ai. A o le mea lea ua aumai, e pei o fonotaga nei, o fonotaga a le Commonwealth, Malo o le Taupulega, o atunuu nei sa i lalo o pulega faa-kolone, e aofia ai Initia, Pakistan ma le tele o atunuu nei i Aferika. Sa ou i ai i le faigamalo i le Nofoaiga lea 15, o lea e i ai nisi sa matou i ai. Sa ou i ai i le faigamalo, o au le tasi o sui sa ou teena le Tulafono lenei ina ua aumai. O lou la teena, e le o i ai se pa puipuia o tina ma tamaitai i le faiga palota a Samoa. O lo o avanoa tina tutusa uma. Ona o le naunautaiga lava o atunuu ia, sa matou i ai ma le fonotaga ia. O atunuu nei lau Afioga, o Initia ma Pakistan, Afghanistan, o le tele foi o Aferika, o le toatele ia o atunuu nei e latou te le amanaia tina. E matua latou le amanaia tina. A tatou vaai i le 30% lea e tau mai i Initia o pasia, o la e foi e aumai le upu na ona pasia ae le o faatinoa. O Samoa, e tutusa lelei tina, o tatou foi e faaaloalo uma i o tatou tina. A tatou o la i le palota, o la e tutusa. Ae pau lava o le atunuu ma le itumalo, o le tagata lava latou te filifilia. Ae pau lena o le manatu i ai, o le agaga la o atunuu nei, e finau mai ina ia tele ni latou tina i totonu o le Palemene, e finau ai le le amanaia o latou e atunuu nei. A o tatou ia lea po o le a lava pe leai se tina, o lo o lava a finagalo o le mamalu o le Palemene lenei e faataua ai tina. Ae pau lava lena o le mea lea lau Afioga i lou talitonuga i ai, sa ou tetee i ai i le 2015, sa upuia ai au ina ua ou faaaogaina le faleaitu a Petelo ma Sumeo lea e i ai tagata e molimau, faapea ua ou faaaogasese le faleaitu lea, faapea ai o le fasipusi ae le o se pusi atoa. O lau la faauigaga o le mea, a sau se sui e sau i le nofoaga lea, tulou lava afioga i tamaitai o lo o faaaoga i ai le mea lea, e le tatau la ona soona avaavau ma soona finau, leaga i te i ua faapea atu le sui usufono lea, se faamolemole e te le i sau i se palota atoa. O le uiga lena o lau faamatalaga. A o lau faamatalaga lau Afioga, leai ou te ava tele i tina ma tamaitai. Ou te le o faapea, ae pau la lena o le mea e fai, o tina pe sau i le solitulafono lava, aua ne i toe tagi se isi i tina. Ona omai uma lava lea o tina i totonu o le Palemene. Ma lou faaaloalo. Ia manuia le fono. Malo faafetai mo lou finagalo faaalia ma tuusao foi lou finagalo e tusa o le tatou mataupu. Ia malo lava faafetai. Ia ua avanoa le tatou Maota. Ia se i tulai mai le sui usufono mo Palauli 3. Ia, Lagaia, tulai mai le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ae ou te manatu o le a ou le toe paopaoina paia ma mamalu o le aso, aemaise le paia o le Maota lenei o Samoa ma lana Palemene. E talitonu foi le faamoemoe o lea sa olotu avefeau le tootooau o lenei aso, ua maea foi ona papae tia i ulupaga pei o le faiva i malae. Maea foi ona tapui le lagisa aua lo tatou va tapu ma le Atua, lea sa fitaituga i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o le agaga moni lea, ave le tatou faamua i le Atua ma Lona alofa faasoa. Ae o le avanoa e momoli ai lau faafetai tele lava i le Taitaifono ma le Komiti e ana le Lipoti i le aso. E faamalieina lava lou sui usufono, faafetai ua outou le vaai faai'a o tainefu, a ua outou silasila faai'a o tai loloto e silasila mamao i se auala e taoto ai le faigamalo ma le Malo o Samoa i se filemu, ia tumau le fealofaniga o Samoa aemaise le Maota lenei. Atonu foi ua outou aumaia se faataitaiga ina ia faamama ai mea ua fesopoai po o le sopoutu. Leaga e moni lava le upu, e auma le momoo, ae a mavae le mataua ona toe vivii foi lea i le vevela ma le aasa o le la, pei ona aumai ma faataoto mai le Lipoti. Ae faafetai i la outou tapenaga maea, tofa lena e to'a i ai le auaumalu pe a mavae matagivale. O le Tulafono e pei ona matamata i ai, manaia ia, malo le tofa fefulisai faalaau-mamafa ma le utaga oo. O le faataatia maiga o le Lipoti, ia o le agaga moni lea, toe faafoi Samoa i le mea sa sau ai lona mamalu, i le va tapuia ma le va nonofo ai o itumalo, o nuu, paega ma alaalafaga. Leaga sa filemu mea uma, leai se vevesi. Faafetai la mo le tofa o lea ua toe faafoi, aemaise itumalo ua fetuunai, ua leai se mamalu. Ae o lea ua ou tilotilo i le vaega lea, toe faafoi ai le atunuu i ona tulaga mamalu faapalota, a o Palauli la lea e le o aafia mai i la outou Lipoti, leaga o lea ua nonofo ma faanumera Palauli 1, 2, 3. A o Palauli o le pule o le matua o la e silafia o le faalupega lava ia o paia o Palauli ma lona itu. Ia ae se i faanumera 1 foi, 1 Palauli o le pule, a o lea e aumai ua 3 Palauli. O le tatalo faamolemole, aveese numera ia, toe faafoi lava Palauli ma lona itu i lona mamalu sa i ai faamolemole. O le mataupu lea pei ua tau umi ai a tatou fonotaga, o le 10%. E i ai le manatu foi lea e pei o le upu e fai i folauga a le atunuu, ua faatutu foe o le savili ua sauni le fua e folau. O ai lava le sa e ae i fanua, fai lena mo ia. Ioe. E ese le manaia o lea mea. Ia tutusa, o le manaia lea e aumai e le fuaiupu i le tou Lipoti, ia tutusa alii ma tamaitai i faiga palota. O lona uiga, e o faatasi lava. O le manaia ia. O ai lava le tamaitai ua ofi mai ma sao mai lona sa, o lena. O ai foi tamaitai ua le manuia, e faapena. E ese le faigofie, o le auala faigofie lena nai lo le saili o nisi mea. Ia o lea foi e tau maua atu fai mai e toe fau se isi maota. Ia sa fai i fea e leai ni mea e fai ai? Ia, a o le mea moni lava lea, manaia le mea lea, ia tutusa palota, ia o faatasi le alii ma le tamaitai i faiga palota. A malo tamaitai, omai. Afai lava la e uma ifo le faiga palota tele a le atunuu e 10 lava tina ua saofaga, o lena lava. Ae afai foi e toalua, toatolu, toatasi, ia faamalie, e faigofie ia o le auala, leai se faigata leai se vevesi, nai lo le mea lea e i ai nei e taumafai e faamalosia. Aua ne i o tatou faataitai fua i atunuu i fafo. Aua leaga o Samoa e mamala, e mamaga. Samoa e i ai ona paia e le soona tafoeina paia ma sa o Samoa. Leaga e ave lava le faamua i le alii po o le tama o le aiga, o le ulu o le aiga. O mamalu na o Samoa. A tatou faataitai loa i fafo, ia o le mea lea e tupu, ona aumai lea ua ova atu sui o le isi itumalo, toalua sui, toatolu sui. Ae a tatou o sao lava i le mea lea, e ese le mamalu, filemu mea uma. Ia, e pei o si faaopoopo atu lea i lea mea. O le vaega lea tau palota foi lea, e tele mea ou te fia talanoa ai, ae leaga o lea e i ai le avanoa mulimuli lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e uiga i le mamalu ma le paia o le atunuu o alaala i fafo e aumai lo latou faatuatuaga ma lo latou naunau ina ia faatino le latou palota mo Samoa. Masalo o le a faapau i i sau tala afai e tele se avanoa o mulimuli mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faapau lau tala i i, ae mo le isi taimi o le a auiliili atu mea o mafaufau ma manaomia e saga faaleleia ai le Lipoti. Faafetai mo le Lipoti, talia e le sui usufono lenei o Palauli vaega uma o le Lipoti. Malo le onosai, malo saili. Manuia le fono. Malo saunoa, faafetai mo lou sao aemaise foi o le fesoasoani mo Palauli. Ia o lea ua faafofoga ma le manino le Taitaifono ma le Komiti. Ia mo le silafia e le toe i ai se isi avanoa i le Lipoti lenei, na o le tasi lava lou avanoa. A uma lau 15 minutes, ia pau lena. O le mea lea ia malo mo lou sao. Ia, avanoa lenei mo se tasi o sui usufono. Oi, ia tulai mai le sui usufono mamalu mai Aleipata Itupa i Luga. Ia ua faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia e manatu i lenei itula o le a ta ta liu i lou sa e tusa ai ma le taeao ua sola, e faafeiloai foi i le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu o lo o faapea ona faafogafoga mai i le Fonousu a Samoa, aemaise foi o auauna paia a le Atua ma le maave eseese o lea ua e pai i ai, ma o le a le toe oo foi i ai se faamatalaga ona o le manumanu i le taimi, ona o lo o faatulagaina le taimi e avatu ai ni motugaafa a sui usufono o le Maota e tusa ai foi ma le Lipoti a le Komiti ua i lumamea. Ia na ona ou faapai lava ma faatalofa i si ou itumalo i ona tulaga faalupe, aemaise foi matua faaleagaga o lo o faapea ona taputapuai mai i si o matou itumalo, i le Afioga foi i le Tama Sea aemaise foi faafeagaiga taulagi o si o matou itumalo o Aleipata Itupa i Luga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o se vaivaiga lenei o lenei itumalo e tusa ai ma le Lipoti a le Komiti. E avatu le agaga faafetai i le Taitaifono ma le mamalu o le Komiti ona o le tulaga o le tele o fautuaga ua aumai ua teena, ae vagana ai nisi o fautuaga ua latou talia ma aumai ai foi latou fautuaga ia e 12 e pei ona atagia i totonu o le latou Lipoti. E agai se faamatalaga muamua lava i nisi o fautuaga a le Komisi i le toe fetuunaiga lea o itumalo. Faafetai o lea ua faapea ona apo ma aumai ma ua teena foi e le Komiti le tulaga lea i le toe fetuunaiga o itumalo. Sa ma auai ma lou uso a sui usufono mai le Aleipata Itupa i Lalo, ma o se vaivaiga lea ona o le a toe fetuunai nisi o afioaga ma nuu o le Itupa i Lalo ae faaopoopo atu i le Itupa i Luga. Ae faafetai o lea ua faapea ona i ai le finagalo o le Komiti. Ae o nisi o vaega e agai atu i ai se faamatalaga i le Lipoti a le Komisi, e tau matau atu i le Lipoti e pei e i ai ni tulaga foi lele o se Lipoti o le tone o le Lipoti pei o se Lipoti foi lea e tusia e se isi o lo o i ai se agaga ita. Ma sa faapea ona faaoo foi i le Komiti i le taimi sa o atu ai lou sui usufono ma avatu ai nisi o tulaga o lo o i ai faaupuga i totonu o le Lipoti e le tusa ai ma ala o le Tulafono. E i ai ni vaega o lo o tuuaia ai le Komesina o Faiga Palota sa i ai. E i ai le faaupuga ua manatu e sui le fuainumera mai le 5 i le 6, decided o le upu lea lea e faaaoga. E le o se decision na faia e le Komesina, o le faatonuga a le Tulafono o lo o lava e direct mai le Tulafono le Komesina i le tulaga e tatau ona fai. Ia ma tulaga foi lele, o lo o tele lava tulaga faapena, ia atonu faafetai o lea ua silasila i ai le Komiti i tulaga ia, atonu o le tulaga foi lea ua tele ina teena fautuaga na aumai, ona e pei e tau ese le tone o le Lipoti a le Komisi ae sa tatau ona silasila o lea ua maea ona fai foi i ai faaiuga a le Faamasinoga. O lona uiga, sa tatau la ona tau tatai pe fai ni latou footnote o lea ua fai ai le faaiuga a le Faamasinoga e tusa ai ma le Lipoti lea. O le a ou laa ese i le tulaga lea ae o le a agai atu i nisi o fautuaga a le tatou Komiti e tusa ai foi ma le Lipoti. E i ai fautuaga ia e 12 na tuuina mai. O lou iloa o isi fautuaga e avatu ai le teena e lenei itumalo. Ia malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa o le faauilavea i le Afioga i le Minisita o Fesootaiga. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga matagofie a le… Ia leaga o lea sa saunoa i le tulaga o le Tulafono Faavae. Ia o le tulaga lea i le Tulafono Faavae o loo fai mai e 5, ae ona o le upu lena e i ai i talaane o le 10% o le minimum lea sa ala ai ona finauga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, se i tulai mai le sui usufono mamalu e faaauau le saunoaga. Ia faafetai. Masalo e oo i se taimi oo atu i ai sina faamatalaga e tusa ai foi ma le faauilavea a le Afioga i le Minisita. Ae o le tulaga pei ona avatu ai le faamatalaga, o lo o i ai vaega o le fautuaga a le Komiti, le vaega lea e 12 lea e agai i oo ma momoli. E pei e faitau atu i ai i le tulaga lea, e le o manino mai i lou sui usufono po o le tulaga pe teena pe lagolagoina pe o se mea foi lele e faavaeluatai pe taatia ai pea. Ia atonu o se taimi ona tali mai lea o le Taitaifono po o le mea ua aumai e fautuaina le aua le toe faia o ni oo ma ni momoli. Ia pei o le tulaga lea ona o lea na ona aumai ae le o manino tele i ai lou sui usufono i le faaupuga, ae pei e manaia lava le saunoa manino mai o le Taitaifono i le tulaga lea, ia ona manino ai foi lea o le faafofogaaga a le mamalu o le tatou Maota. E i ai le tulaga o le tulaga lea o le 10%, ia ou te iloa ua tele nisi o sui usufono ua i ai finagalo, aemaise foi ni tuualalo ma tulaga i le 10%. Ia atonu o i foi lea e agai mai ai le faauilavea a le Afioga i le Minisita. Ia, e i ai lava lou talitonuga o lo o i ai faaupuga faapea ina ia filemu ma aua ai ne i vevesi le atunuu, foia ai ni feteenaiga i le lumanai. O le vaivaiga lava ia o le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga, o lo o manino lava le Tulafono. A e taumafai loa e mimilo i le mea o lo o manao ai le tagata, ona i ai lea o feteenaiga ia. Lea ua alu mai alu mai finauga na fai, ia lea ua aumai le upu lea o le minimum. E manino lava le minimum e i ai lona formula i le faa-matematika. E i ai foi nisi o sui usufono sa aumai, ia o le a aumai mo mea o vaegamea, tesimale. Ia, e manino lava le upu o le minimum. O lena foi e aumai totonu i le faa-Samoa, e le i lalo ifo o le 10%. O lona uiga a 5.5, e le i lalo ifo la o le 5.5. O lona uiga, o lea tatou te talanoa i tagata, o lona uiga o le fuainumera lena e tatau ona i ai. Ae ona o tulaga lava ia, a tatou taumafai lava e savalia le Tulafono, o lo o manino le Tulafono ua uma foi ona aumai i ai le finagalo o le Faamasinoga, ia o la e sao. O lea foi e i ai le upu lea faapea, presently at 5. I le taimi lenei, tusi ai le Tulafono, ia o le 49 la e reference i ai, e talafeagai la le 5. Ua ou manatu i le faauilavea i le saunoaga a le sui usufono mamalu, ua maea faamasinoga i tulaga ia, e le toe i ai foi se manatu tatou te toe fefo'i ai. O le tulaga lava ia o le mataupu pe talia le 10% pe le talia, o le mea lena o lo o moomia. Ae a tatou toe talanoa, ua uma ona i ai iuga a le Faamasinoga ma tatou te le toe agai foi i ai ni tatou saunoaga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e tumu tele i le ava le sui usufono lenei i lau Afioga. O lea ua e saunoa, ia e le toe oo foi i ai se faamatalaga, ua manino faaiuga a le Faamasinoga ma ua manino ona faatulaga tulaga ia. Ae pei o se tulaga o lea sa i ai le faauilavea i le upu lea o le minimum, ia lea na taumafai atu ai se faamatalaga. Ae ui i lea, o le a ou see ese i le tulaga lava o le 10%. O lo o i ai nisi o finagalo, tatou o pea i le mea lea e i ai nei, tutusa lava alii ma tamaitai i le palota. O la e i ai lava le tulaga lena i le taimi lenei, e sao lelei. E le o taofia ai tamaitai e tauva i sui usufono ma alii. Pau lava si lala laitiiti lea, pe afai e le ausia e se tamaitai le nofoa, 51 nofoa, 51 alii. A o le agaga lea e i ai i le 10%, ia i ai se tamaitai i totonu, le toaono lea i totonu o le Palemene, ina ia faamalieina le tulaga lea e pepese ai lava Samoa, o le pae, o le auli, o le i'oimata, ae uma ane, e leai se isi e ausia le palota. Ou te iloa o le agaga tonu lava lena na ala ai ona taumafai i le tulaga lea, ia taumafai ia i ai ni sui tamaitai e aumaia le leo ma le finagalo o tamaitai. O lea foi sa faaali ai nisi o finagalo i nisi o tatou fonotaga talu ai, e i ai lava vaega taua ma manaoga taua tau tina ma tamaitai e le mafai e alii ona faaleoa. A o le tulaga lena e ala ai ona tulai atu le sui usufono o lenei itumalo e matou te faatauaina le 10% lea. A ua i ai se faiga palota, e i ai le mea o le probability e mafai ona tupu, e le tu mai se tamaitai i se isi Paeaiga, 51 na o alii. Ae pau lea o si afa o lo o tuu i le Tulafono e pipii mai ai tamaitai ina ia omai ai i totonu e faaleo so latou manaoga. Sui usufono mamalu, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia. Ia, ou te talitonu ua tele ni manatu e faaali i le 10%, ae ao lava ona faamanatu atu i le tatou fonotaga foi i lenei aso, ia o au foi e fai ma ou faimalaga i fafo lau Afioga. O le toatele o i latou i fafo, e le talanoa i se 10%. E aumai o latou moomooga ma faamanuiaga mo Samoa ona ua taitaia e se tina Samoa. Tina muamua ua avea ma Palemia, tina muamua ua avea ma Palemia i totonu o le Pasefika. O mea ia o lea e faaviivii mai ai Samoa. Aisea? Ua faataua e Samoa tina. O lea la e oo mai le aso, o lea ua tatou talanoa, fai mai o le lē faatauaina. E tele le faataua lea e i inei i lenei itu. Ae peitai, ia pei lava tou te le faatauaina le tulai atu o le Tamaitai Palemia o lo o i ai i le taimi lenei, ia lea e mafua ai ona i ai le tulaga lea. Pei na o se faamalamalamaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ia tatau foi ona manino ai le tatou mataupu. Ia faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Faauilavea a le… E te faauilavea i le sui usufono lea e saunoa pe e te faauilavea i le saunoaga a le Minisita? Lau Afioga leaga e ogaoga faamatalaga, saunoaga a le Minisita. Ia se i i ai se taimi e i ai lou avanoa. Faafetai. Ona e faapea e le amanaia e lenei itu le Taitai o le Malo. E le taugamalie i le matou faalogo. E i ai lou avanoa lau Afioga i le sui usufono mamalu, e i ai lava le taimi ona Lau Afioga o le a ou le tali atu, ae se i tali atu foi i se taimi, aua ana lagolago i ai, e lagolago mai. A o le faalavelave e le o lagolago mai i le tatou faigamalo i lenei taimi. Ia, malie le saunoaga a lau Afioga i le Minisita, atonu e i ai se taimi ona faamanino atili lea o lagona foi o le agaga o le sui usufono. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le manumanu o le a uma lota taimi o taumafai atu lenei itumalo. A o le tulaga pei ona saunoa foi i ai faauilavea lou uso a Minisita, ia e leai, e le o le tulaga lea. O le agaga lea e avatu ai se faamatalaga, pe afai e leai se tina e sao mai i faiga palota. Pau lea o le vaega pei ona fai atu se upu, pau lea o le afa o lea e pipii i le Tulafono, ina ia saofaga se vaega o tina e omai i totonu e faaleo so latou taofi. E tele lava mafuaaga taua, ae pei o le tulaga lea e pei e avatu ai se faamatalaga, ae o lo o faataua lava tina uma aemaise o le Afioga i le Tamaitai Palemia o lo o taitaia le faigamalo i lenei vaitau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tau laga se lagona ona o le sui usufono o si o matou itumalo. Tele ia o matou tuafafine, tulou le Maota, e fia o i le faiga palota. A o le faaaloalo. O le fesili la i le sui usufono, pe faamamulu ese la pe a faapea ua ou faaulufaatu atu se sui tamaitai e fia tauva mo le tulaga lea o le faataua. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malie Lau Afioga, o le a feteenai ai le tatou mataupu ua talanoaina, ae malie le sui usufono mamalu, o lea ua matau atu ua tau faaiuiu mai lau saunoaga. Toe 2 ou minute. Lau Afioga o le tulaga lea o lea ta te matau atu lava i luga o le uati o la e i ai nai ota minute, ae tali vave atu, e leai o lo o i ai lava le avanoa tutusa o alii ma tamaitai e palota ai. Ae afai loa e le ausia, le saofaga mai se tamaitai, ia pau lea o si vaega o lo o i ai le faitotoa lea mo tina ma tamaitai. Ia ona agai mai loa lea i totonu, tatou te nutimea faatasi, faaleo mai e latou lo latou manaoga lea e le mafai e tatou ona iloa ma faaleo. Ia faafetai. O le tulaga e agai atu i ai, i le tulaga i le tatou faigamalo, aua ou te iloa o le vaitaimi lea o Minisita le Afioga i le Tamaitai Palemia sa faatulai mai ai le 10% lenei. O se tasi lea o pine faamau o le atunuu lenei o Samoa, sa avea ma pei o se fetu pupula i atunuu o le lalolagi, taulamua i mea lelei ma tulaga uma faapea. Lea foi na ala ai ona faatu le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, vaega uma nei. O taimi foi nei i totonu o le Public Service, ia, ua dominate e tamaitai Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega. O se laasaga, o se outcome lelei lea taumafaiga na aumai ai i lena vaitaimi. Lea foi ua saunoa nisi o tatou malo ia sa tatou faatasi ananafi mai Tasmania, ia o la e quote ai Samoa i le faatulaina o le 30% o Tina i totonu o Initia. Ia e tele foi nisi atunuu ua faataitai, taulamua Samoa i si tamai atumotu, ae tele mea ua tulai mai, ma o se mitamitaga foi lea o tatou tagatanuu, o le agai atu i fafo i fonotaga, e tau ai Samoa. Fonotaga foi lea sa fai i le 2014 i Samoa nei, ia i ai le igoa Samoa Pathway. Po o fea lava la le augatupulaga, e tau atu lava le igoa o Samoa la e i ai. Ia ma o tulaga ia e tatou te agai i ai. E le o faapea tatou te taumafai e sui faiga mai fafo. E le i omai fafo fai atu ia tatou, o tamaitai o pae ma auli. O le manaoga o tatou, o le tatou faaaloalo i tina ma tamaitai. Ae ona o lea ua saunoa lau Afioga ua maea lou taimi, ia ae na o se tulaga lena, atonu e maua se avanoa i se isi taimi ia faamaea atu nisi foi o motugaafa, o la e faafogafoga si ou itumalo, ia o le tatou sao lea. Manuia le fonotaga. Faafetai. Malo faafetai mo lou sao, le sao o le Afioga i le sui usufono mamalu mo Aleipata Itupa i Luga. Ia, o le avanoa lenei mo se tasi o sui usufono. Tulai mai le sui usufono mo Vaisigano 1. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E manatu o lea ua maea ona tuvaofono le lagi aua le Tagaloa matua, le Atua foafoa. Ia o lo o ua faailo foi e le soaseu le lupe mua aua le taitaiga, o lea ua sao ma uli ai le faamoemoe o lenei aso. E manatu e faatalofa aloaia i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Tamaitai Palemia, Sui Palemia, Afioga i Minisita o le Kapeneta, ae a le saofaiga o Minisita o lo o faalagolago i ai Minisita o le Kapeneta i la outou fautuaga. E faatalofa i le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, aemaise foi o sui usufono mamalu o lo o agaia le tatou faigamalo. Vaeane foi le faafofoga tapuai a le Afioga i Le Ao o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia, Faamasino Sili, Ofisa o Faamasinoga. Ia, e faatalofa foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, lau Afioga i le Tamaitai Loia Sili. E faatalofa foi i le aufaigaluega totofi a le Atua o talafaauto aua le Atua ma Lana galuega e le gata i Samoa nei, a o le lalolagi atoa. Ia, e faatalofa faapitoa i si ou itumalo Vaisigano 1, taeao manuia tele lenei aso, aemaise o le fonotaga. E tusa foi o le Lipoti e pei ona faataoto i le Laulau-a-Fono i lenei taeao, ia masalo o se taimi o le a oo atu i ai se faamatalaga. E faatalofa i tama ma tina matutua o si ou itumalo, ia o lo o ula foi le iula, taputapuai faiva o le ulufale ma le ulufafo o le atunuu, aemaise foi o faiva o la outou sui usufono o lo o faapea ona filofilo ai i totonu o le tataga mamanu a Samoa aua le malae nei o le faautugatagi. Ia tapuai maia leaga e taua le Lipoti e pei ona folasia e pei foi ona i ai le tatou itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae le i oo se manatu e tusa ai o le Lipoti a le Komiti, ou te fia faaleoina le agaga o le faafetai, faamalo i le Komisi, aemaise foi o le Laulau-a-Fono o le Komisi e pei ona i ai le Lipoti na mapu'e ai lenei taeao. I le matau lava ia ma le faitau auiliili a lenei itumalo ma lana usugafono i le Lipoti a le Komiti, e ese le matagofie i lau lea faitau. E le gata e thoroughly lelei, lelei le tapenaga, o lo o aumai ai foi i totonu ni itu lelei aua le agai i luma o le tatou faigamalo o lo o ua pale mai i le taimi lenei. E le gata foi i ina, o lo o manino foi i totonu o le Lipoti ni lape ma ni itu foi na le atoa ai le tapenaga a lena foi faigamalo ua mavae atu pei ona i totonu o le Lipoti lenei. O le taua lea i lou lea usugafono ma lau matamata i ai i le taua. O lona uiga, o fautuaga ma option e tele o mea o lo o aumaia i totonu o le Lipoti lea a le Komisi, e tatau ona tatou tilotilo ma silasila lelei i ai le Maota lenei. Pe a fua foi i le faataotoga o le structure o le Komisi lenei, ia e moni ai, e le o ni tagata foi e tuumaualaloina o tagata ua fai faailoga, o lo o lava lo latou iloa ma le faasoa na faapea ona aumai i totonu o le Lipoti lenei. Ae i ai vaega ou te le auai ai i totonu o le Lipoti. Ae i lau ia faitau mai le amataga o le Lipoti lenei, e tele lava mea taua o lo o faapea ona aumai ai, na mafua ai ona lagalaga finagalo ma oo ai lenei Lipoti i le Komiti. Lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti, matou te faamalulu atu, o le lagona o lenei itumalo na fua i lana ia lea faitau, ma o le lagona foi lea o le sui usufono o lenei itumalo. Ae momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Taitaifono, Sui Taitaifono aemaise o sui usufono mamalu o le Komiti. E le faigofie la outou galuega e tusa ai pei ona i ai lenei taeao. O le mea muamua e fia oo i ai se tala a lenei itumalo, ia o le tulaga e pei ona i ai la outou faaaloalo e tusa ai foi. Aua o le mea moni, o le itumalo lenei o Vaisigano 1 na muamua fofolaina le faavaa lea ma tatalo i se tofiga o Matia Matia Ituau i le pule a Vaisigano. O le mea moni, o le mea moni. Lea la na faalogologo le itumalo, faafofoga foi Samoa i mau foi na faataoto mai e lagolago ai le mau lea, ona o lo o i ai pule i Salafai o lo o faapea ona i ai le latou alaga faapitoa. Ae a Matia Matia Ituau? Ae a Safotulafai e pei ona lagolago ai le mau a Vaisigano? E le o lena. Peitai ina ua aumai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ua aumai le mau a le Komisi, o i ina la sa le talia ai e lenei itumalo. O le fautuaga a le Komisi, sa tilotilo mamao po o fea le mea o agai i ai, po o lilifa le Lipoti e faataua le numera pe lilifa le Lipoti e faataua le itumalo faaalaalafaga. O i ina lea na aumai ai le lagona o le itumalo. O le lagona o le itumalo, e momoli le faataua i le itumalo faaalaalafaga. O le mamalu o Puleono i Salafai, ona e le o tutoatasi le pule lea a Matia ma te Ituau. O le agaga la faafetai i lau Afioga i le Taitaifono, ona o lea ua aumai la outou fautuaga ma ua outou taliaina ai ma ua outou aumai faafautuaga. Lou itumalo o Vaisigano 1, toe tasi lava le sitepu lea e totoe. Tatou tatalo ia toto faamanuiaga i le Pulega Faatonu, o le sitepu mulimuli o lenei Lipoti, ia to mai lo outou matupalapala e avatu ai lo outou tofi e pei ona finauina e la outou sui usufono. Tapuai mai, tatalo, tatou anapogi e aumai e le Atua. O le a le taui, o le a le tali e aumai e le Pulega Faatonu, ia o le tali lena mai le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o se manatu lea e tusa ai o le vaega lea o le Lipoti e pei ona aumai ai i le Vaega 8 o le Lipoti a le Komiti. I le aotelega o le Lipoti, i le matau atu, e ese le matagofie. O le tele o itu e tetee ai le Komiti agai le Lipoti a le Komisi. E interesting i le faitau, ma e taua foi e lagalaga ai finagalo ma tau tilotilo ai po o fea o lo o taoto ai le equilibrium balance o Lipoti ia e lua e maua ai manatu e fotu ai taeao aua le manuia o si o tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o sa matou faamatalaga, na o se manatu mulimuli foi lea. I le aotelega lava ia o le Lipoti a le Komiti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai faamolemole pe maua se avanoa. Ia, o lau Afioga e te i totonu o le Komiti. E i ai se mea o faaletonu pe… Ia, faafetai i lau Afioga ona o lea e fai au faamaumauga foi ia i saunoaga o au o le sui o le Komiti. Ou te le o manino atu i le equilibrium balance ea po o le a le igoa o le mea. Se i faa-Samoa mai lava faamolemole. Ia leaga e i ai le taimi e tali ai le Afioga i le Taitaifono, ia ma ou lagolago atu foi i ai i le matou Taitaifono faamolemole. Ia, manaia foi le faafesili a le Sui Taitai, e aoga foi i le latou tali. Lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona oo mai lea o se manatu o lenei itumalo i le vaega lea o le 10%. E i ai le talitonuga o lenei itumalo, ia, e talia e lenei itumalo le faataoto lelei o le 10% lenei. A silasila le mamalu o le Palemene, tasi lea vaega taua o le Lipoti a le Komisi e ese le matagofie o le aumaiga faagasolosolaina mai o options o lo o faapea ona aumai ai. Ae afai lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le tasi lenei o faamalu tatou te malu ai i lalo o faigamalo faatemokarasi, ia, o lona uiga, i le talitonuga o lenei usugafono, e tatau ona tatou lagolago i le 10% lenei. A o le a le auala e fai? Tatou toe nonofo lelei i lalo, fai se auala e paleni lelei ai ma ia aua ai ma malamalama le Tulafono ina ia aua ne i toe tulai mai feeseeseaiga. A o le taua, e pei foi ona tutulu foi i le Maota, ia, le Afioga foi i le sui usufono mamalu, e lagona, e lagona i tino le faataua, faataua le sao o tina ma tamaitai. E mafua i se a? Leaga e amata mai lava i totonu o tatou aiga. E mafuta mafuta lava ma tina, tolu loa aso e leai se tina, ia, e le iloa le mea e fesulua'i ai tama. E i ai lava tofiga, e i ai auaunaga na ala ai ona foafoa e le Atua e tatau ai ona faatino le vaega lenei. O le taua ia o le vaiaso lenei i le faitauga a le Tusi Paia a le EFKS o lo o faataua ai le tamaitai o Eseta. Na fia niuali foi Asuelu ia, na manao ua fai tauvaga tausala, tamaitai, manao Asuelu Toe se i tasi ma le aumai i afa luga minute le saunoaga a le sui Vasati. Fai mai e manao e avatu foi Vasati ia se i silasila le lalolagi i le lalelei o lona faletua. O le a le mea na tupu? E le i usitai Vasati. Ia lea loa na valaau loa ia Eseta. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia onosai mai lava le sui usufono se i tulai mai le Fia fesili atu lava lau Afioga Minisita o po o Galuega matamua Tetele. Vasati lea e refer i ai le lauga po o Vasati, o lea ou te fia malamalama ou te le iloa. Oi, ia, leaga o lea ua e taua le suafa Vasati a o lea e saofai le matamua. O le mea lea, ia faauma maia le saunoaga a le sui usufono ua uma lou taimi. Ia faafetai. O le agaga lena, o le aotelega e lagolago e lenei itumalo le faataoto lelei o le 10% ina ia i ai se sao o tamaitai ma tina e aumai i totonu o lenei Palemene. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le usugafono a Samoa. Malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu, faafetai foi mo lou sao o lea ua faafofoga ma le totoa le paia o le Maota. Ia, o lo o i ai lava le tatou avanoa mo se tasi o sui usufono e fia saunoa. Ia, o lea ua matau atu, e pei lava ua… Oi, se i tulai mai le sui usufono le Tama Matua le Igoamatua lau Afioga Levena, malo, lou taimi lenei. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua maua se avanoa o lenei usugafono aua le tatou mataupu ua i lumamea nei o le Maota. Ia, ou te faatalofa atu i lenei taeao i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo fai o le faiva, malo foi le tauatai aua le faatautaiga o le tatou fonotaga, malo foi faatoatoa. Ia, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, afioga i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta ae faapea foi afioga i Minisita Lagolago. Le paia o le Palemene i le afio o lau Afioga i le Sui Taitai faapea foi le maualuga o lena itu o le tatou Maota. Ia, le tapuaiga foi a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, soifua manuia le tatou Maota nei. Ia, ou te faatulou atu foi i le paia o le tapuaiga a le tatou atunuu aua le paia i Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti ae faapea foi Faleupolu o Tofiga ma Tulatoa o Aiga. Le mamalu maualuga aua paia faale-Malo, le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo faapea foi lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia. Lau Afioga i le Faamasino Sili faapea foi le Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Le mamalu maualuga o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega faapea foi le tatou atunuu. Ia, ae matua lava le tuu i le paia o le tapuaiga i faafeagaiga taulagi, le paia i Ekalesia Kerisiano uma i le tatou atunuu o lo o faanonomanu ma tatalo ma tapuaia faiva o le tatou Palemene, aemaise o tatou o sui usufono faitulafono aua se manuia o le tatou atunuu. Ia, ou te faatalofa atu foi i le paia o si ou itumalo o Faleata 4. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, te fia avea lenei avanoa e fia momoli atu ai le agaga faafetai i lou itumalo o Faleata 4, le afio o le Alo o le Tuitoga ae faapea foi le Falesa Taalaua ia Lauaki ma Motuopuaa. Ia, si ou nuu foi o tau Toamua i le afio o Ale ma Ulu ma la aiga ma le gafa o Seagatoe, le itulua o Satunumafono, lau tofa i le Vaaulu na falelima i ai aiga e fa o Faleata. Ia, e faapea foi le paia i le tapuaiga a tama matutua ma aosinasina o le itumalo, paia i faafeagaiga taulagi o lo o tauasuina le ipuvai o le ola aua totonu o si o matou itumalo. Ou te momoli atu ai le agaga faafetai tele e tusa ai ma le faiga filifiliga a le tatou itumalo, tatou faiga palota ua tuanai atu. Malo faafetai. E le mafai e ni au upu ona faamatalaina le agaga faafetai i lo outou finagalo e tusa ai ma lou manaoga ina ia ou faasee atu i le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faafetai Faleata, faafetai i lo outou lagolagoina o se manatu ia te au nei. Ia, paia e o le tatou nuu, ua tuanai Apolima o le tatou faiga palota, faiga filifiliga a le tatou itumalo. Lo outou aiga Sa Ulu, afifio mai e faaauau le tatou faiganuu. O a nei au, a o oe taeao. O a uma mea, lafoga matuia, o a uma lava tulaga uma i le taimi o le faiga palota, ua uma na taimi, ua uma na taimi. O le mea lava lea na afio mai ai Iesu i le lalolagi lenei, ina ia outou fealofani. Tatou nuu, omai e fai le tatou nuu. Magalo uma mea uma i le silasila mai a le Atua. Ia manuia tele le tatou… Tapuai maia ma le manuia Faleata 4, e le o toe umi foi lenei taimi o totoe o lenei Paeaiga, ia e taumafai atu, toaga e faasoa uma miliona lea ua alu atu. Lea ua uma ona tufa le tatou vaega mulimuli lea o le tupe lea sa taofi ne i te i foi ua faapea ua fai ai ni au campaign. Ia lea ua uma atu, lea ua fai tatou Lipoti, Audit Report, alu atu ma le isi miliona 2023/2024. Ia talitali mai le manuia lea e alu atu 2024, 2025, 2026, 2026, manuia lena a le tatou itumalo. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te Ia, ua ou vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu mai Faleata 4, le Igoamatua. Ia o le mea sili lava ona taua o lea ua e pai i lou itumalo. Ia o a foi ni mea ua tutupu ma sa tutupu, ia o lea ua faafofoga ma le totoa le itumalo i lou finagalo, ia teuteu ma faalelei le itumalo ae alo i luma lo outou sa aua le manuia o le itumalo. Ia talu ai ona ua tatou taunuu i le tatou taimi malolo, ia maua se avanoa pe a avatu le soifua o le Maota a taeao e faaauau ai le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ae tatou sailiili malosi aua le tatou aso Fono foi i le aso a taeao. Ae momoli atu le faafetai tele i le paia o le Maota i lenei aso, faamalo le usufono, faamalo foi le onosai i lo outou sao. Nisi ua sausaunoa i lenei aso, ia o lea ua faamauina lo outou sao. Ae tatou talo soifua i le aso Fono a taeao e faaauau ai foi outou finagalo mo le talanoaina o lenei Lipoti. Ia na o se faamanatu lava a le Nofoa, o lea foi pei ona maua i a outou saunoaga, o lo o tatou faamanatuina pea le tatou teena o le sauaina o tina ma tamaitai. Ia e moomia foi le tatou toniga uliuli mo le aso a taeao e faaali atu ai ia i latou le tatou teena e tausolomua i Taitai o le atunuu ona tatou tausolomua i lea tulaga. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, ae tatou te le i tolopo ou te talosaga atu i le sui usufono mo Palauli lau Tofa Lagaia, ia se i faaiu mai le tatou fonotaga i se tatalo. Tatou faalatalata i le Atua e faafoi ai le viiga ma le faafetai i Lona alofa faasoa lea ua iu manuia galuega a Lana Palemene i lenei aso. Tatou sisi faatasi le fua o le manumalo i Keriso i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Tatou tatalo. le Atua Silisili Ese, o le Atua lava Oe o le alofa ma le alofa musumutivale. O lau afio lava o le sulufaiga o le talimanao ma le faafofoga tatalo alofa. I lenei taimi le Atua e toe ofoina atu, faafoi atu le viiga ma le mamalu atoa i luma o lau afio, ma momoli a'e le faafetai, faafetai tele le Atua. Ua iu manuia galuega a lau Palemene, ua aunoa lava mala ma ni faalavelave a o ni faafitauli e feagai ma lau Palemene le Atua. Faafetai tele. E tasi lava le faamoemoega ma le faatuatuaga o lau Palemene ma Samoa atoa, e le tuulafoaiina i lau afio lou Malo. Faafetai tele le Atua i lou alofa. Ia, silafia e lau afio e tofu lava i matou ma le le tonu. Faafofoga lau afio i le felafolafoaiga e i ai ni le tonu le Atua, faamolemole faamagalo lau Palemene. O le tatalo a le tama e alofa mai, fesoasoani mai, aua ne i tuulafoai mai lau Palemene, ae ia mafuta mai lau afio e tapuaaao lo matou ola. Ia, se taimi foi o le a matou taumavae ma matou tuumuli atu le Atua, o ala e faigofie e le utumatagivale o tausala, a ia alofa ia puipui ma leoleo le soifua o au auauna, ina ia malu lo matou ola mai faafitauli. O le a le tatalo ma le olega a lau fanau, a o le viiga sili e foi i luma o lau afio. O le manuia mai le Atua ua silisili lava i mea uma tatou te loto i ai e leoleoina ai o tatou loto atoa ma o tatou mafaufau ia Keriso Iesu. Tumau mai mai luga ia i tatou uma lava ma Samoa aoao, faamanuiaga i le Atua e le aunoa. Le alofa ma le filemu o lo tatou Alii o Iesu Keriso, mafutaga tumau ma le Agaga Paia, nei e faavavau lava. I le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Malo faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aumai le itula e 9:30 i le taeao a taeao. E matua e faaleaga.